Республикатааҕы үс нүөмэрдээх балыыһа 82 сыл аннараа өттүгэр бу күн төрүттэммитэ. Онон алтынньы 15 күнүн балыыһа күнүнэн биллэрдэ. Бу күнү коллектив сылын ахсын бэлиэтиир буолуоҕа. Бүгүн бырааһынньык аан маҥнайгытын ыытылынна. Бэтэрээннэр көрсүстүлэр, бастыҥ үлэлээхтэр махтал суруктары туттулар. Маны сэргэ эдэр үлэһиттэри сүрэхтээтилэр. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Ульяна Иванова 30 сыл анараа өттүгэр медицина училищетын бүтэрэн үһүс нүөмэрдээх балыыһа боруогун атыллаан киириэҕиттэн күн бүгүнүгэр дылы харыс да сир халбарыйбакка субу манна тапталлаах коллективын кытта үлэлии-хамсыы сылдьар. Бүгүн кини өссө 2009 сыллаах олохтоммут бочуоттаах үлэһит бэлиэтин тутта. Эрдэ идэтин таларыгар медицина эйгэтиттэн ураты атын боппуруос турбатах. Киһини өйдүөхпүттэн куукулаларбын эмтиибин. Кыра эрдэхпиттэн эмчит буолуом диэн санаалаах этим. Ол иһин оскуоланы бүтэрээт даҕаны үлэлээн бараммын медучилищеҕа киирбитим. Онтон манна үлэлии дьоммун заочно Хабаровскай мединститутун бүтэрбитим. Балыыһа 1932 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр партия үлэһиттэригэр анаан маны сэргэ 25 миэстэ көрүллэн Дзержинскэй аатынан уулуссаҕа арыллыбыта. Күн бүгүн олох сайдыытын кытта тэҥҥэ хааман балыыһа үгүс хайысханы тутуһар аныгы медицина биир сүрүн тэрилтэтинэн буолла. Бүгүҥҥэттэн ыла сыл ахсын бу күнү балыыһа күнүнэн бэлиэтиир буолуохтара. Бэл, анал эмблемаламмыттар, гимнээхтэр. Хаамай бастакы балыыһа күнэ диэн тэрийдибит. Уонна ыһылын ахсын эмиэ ити куорат күнэ диэбит курдук эмиэ оннук торжественнай частьтар буолуохтара. Оннуттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги ол балыыһа эрэ күнэ буолбакка, өссө эдэр специалистары аныыбыт. Коллектив кэккэтигэр 12 үрүҥ халааттаах аанньал киирдэ. Мантан алтата быраас. Алта сыл университекка, икки сыл Москубаҕа ординатураҕа үөрэнэн кардиолог идэтин баһылаабыт Лилия Пахомова бастакы стационарга инсульт, инфаркт кэннэ чөлүгэр түһэр, эмтэнэр салааҕа үлэлии киирдэ. СВФУ-ну бүтэрбитин быһыытынан уонна Москва ординатура барбытын быһыытынан онно элбэх оҕолор араас сиртэн кэлэн үөрэннэхтэрэ дии. Хаҥа быраастар ол курдук биһиги медицинский институппут биир үчүгэй базаны биэрэр эбит диэн кырдьык бу икки сылга биллибит. Балыыһа аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттэһэр. Саҥа рентген, УЗИ аппараттара турдулар, биохимическай анализаторы туһанан эрэллэр. Бу сыл бүтүүтэ ИФА анализатор олоххо киириэҕэ. Коллектив медицина институтун уонна училищетын кытта ыкса үлэлэһэр. Бүгүн бу үөрүүлээх күн бэтэрээннэр кэлэн ыалдьытаатылар, бастыҥ үлэлээхтэр махтал суруктары туттулар. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.